Ырӑ вӑхӑт тӗлне хаклӑ телекуракансем тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир пӗлтерӗпӗр. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене ытти категорие Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫивӗч ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Ҫур хула витӗр пенси илме посылка яма Богдан Хмельницкий урамӗнчи почта уйрӑмне хупнӑ. Аслисем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Ача ашшӗ-амӑшӗ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хатӗрленет. Республикӑн ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 118 000 тӑваткал метр йышӑнакан ултӑ ҫӗр лаптӑкне промышленноҫ тата ҫул-йӗр категорине куҫарӗҫ. Вӗсем Куславкка, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Етӗрне районӗсенче вырнаҫнӑ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Канаш районӗнче вырнаҫнӑ 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ял хуҫалӑх техникине тӗрӗслекен ятарлӑ станци вырнаҫтарма шутлаҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи 3000 тӑваткал метр йышӑнакан ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вара ҫитес вӑхӑтра автоҫул хута кайӗ. Сӑмах май, юлашки 13 ҫулта ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 1420 ҫӗр лаптӑкне промышленноҫ категорине куҫарнӑ. Вӗсем ӑҫта вырнаҫнине республикӑн Юстици министерствин сайтӗнчи ҫӗр лаптӑкӗсен реестрӗнче пӗлме май пур. Экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Инна Антонова ларура ҫӗнӗ инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Правительство пайташӗсем пӗр ҫынна пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене те ҫирӗплетрӗҫ. Кӑтартӑва чи пӗчӗк ӗҫ укҫи тата тӗрлӗ социаллӑ тӳлевсен шайне палӑртнӑ чухне шута илеҫҫӗ. Кашни регионта вӑл тӗрлӗрен. Ҫын пуҫне пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе, пӗлтӗрхи виҫҫӗмӗш кварталтипе танлаштарсан, 6% чакса 8236 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫапла майпа вӑйпитти ҫынна пӗр уйӑхра пурӑнма сахалтан та 8719 тенкӗ кирлӗ. Пенсионерсене 6716, ачасене 8365 тенкӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ҫак кӑтартупа эпир вунпӗрмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Общество палатин пайташӗпе, ҫӗршывӑн шалти политикин тӗпчевпе пуҫару институчӗн ертӳҫипе Вероника Крашенинниковӑпа тӗл пулчӗ. Паллӑ политолог республикӑна Пӗртан калаҫу федераци программин ӗҫ-хӗлне хутшӑнма килнӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн студентсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ, тӗрлӗ темӑпа калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Шалти политикӑн тӗпчевпе пуҫару институчӗн ертӳҫи Вероника Крашенинникова каланӑ тӑрӑх, Тӗлпулура Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫивӗч ыйтусем ҫӗкленӗ. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнче мал ӗмӗтлӗх аван туйӑнать. Эппин, вӗсемпе педагогсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен воспитани парассинче халӑх йӑла-йӗрки те пысӑк пӗлтерӗшлине каларӗ. Кунашкал проектсем ӗҫлени вара яшсемпе хӗрсен тавракурӑмне анлӑлатать, пуплев культурине те ӳстерет терӗ. Ыран нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Сочи хулинче Раҫҫейри инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫлать. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Сочире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫӗршыври инвестици форумӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Ҫывхарса килекен президент суйлавӗччен пӗр уйӑх ытларах юлчӗ. Унта пурӗ сакӑр ҫын тупӑшӗ. Вӗсем Сергей Бабурин, Павел Грудинин, Владимир Жириновский, Владимир Путин, Ксения Собчак, Максим Сурайкин, Борис Титов тата Григорий Явлинский. Асӑннӑ кандидатсенчен кашнинех шаннӑ ҫыннисем пур. Владимир Путинӑн вӗсем тӑватҫӗр ытла, вӗсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Ҫак йыша педуниверситет ректорӗ Владимир Иванов, Чӑваш Енри медицина ассоциацийӗн канашӗн председателӗ Елена Барсукова тата филармони директорӗ Николай Казаков лекнӗ. Халӗ вӗсем республикӑри тӗрлӗ предприятипе организацине ҫитсе суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Хальхинче хастарсем Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен пӗрлешӳ ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей ҫыннисенчен кашниех пысӑк хулара-и, пӗчӗк ялта пурӑнать-и, тӑнӑҫлӑ аталанакан ҫӗршывра пурӑнма ӗмӗтленет. Ҫакӑ вара ҫывхарса килекен суйлавран чылай килет. Ҫавра сӗтел евӗр иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Владимир Путинӑн шаннӑ ҫыннисем республика тата ҫӗршыври экономикӑри социаллӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Ҫынсем хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ хӑйсен пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫа лайӑхлатасшӑн. Эп шутлап, ну, ҫитес ултӑ ҫул хушшинче пирӗн Владимир Владимирович мӗнле каларӗ, пурнӑҫ малалла аталанса, тата вӑйлӑрах аталанса кайӗ тесе. Халь те вӗсем ҫак 17 ҫул хушшинче нумай пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. 90-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан, паллах, эпир паян урӑхла пурӑнатпӑр. Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен предприятинче ытларах ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Путин тепӗр хут суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунине ырлатпӑр терӗҫ вӗсем. Ларӑва пухӑннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене те пӗлтерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те президент суйлавне хутшӑнакан кандидатсемпе партисене сӑмах парать. Хӑйсен программипе тата шухӑш-тӗллевӗпе вӗсем пирӗн эфирта ҫитес тунтикун паллаштарма пуҫлӗҫ. Ҫыру, посылка е пенси укҫи илмелле-и? Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗпе Сад микрорайонта пурӑнакансен малашне тӗп почта ҫуртне ҫӳреме тивӗ. Мӗншӗн ҫакӑн евӗр пулса тухнине пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. Богдан Хмельницкий урамӗнчи почта уйрӑмӗ хупӑнни нумай ҫыншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Вӑл икӗ эрне каялла ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ӗнтӗ ватти те, вӗтти те почтӑна мӗнлерех тата хӑш вӑхӑтра кайса килес пирки шухӑшлать. Ҫурран утма ытла аякра. Транспортпа кайма пӗрин ҫинчен теприн ҫине куҫса ларма тивет. Ҫак урамсенче пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ку вӑл сусӑр ҫынсемпе пенсионерсен пурнӑҫне уйрӑмах йывӑрлӑх кӳртет. Эпир унта почтӑра пенси те илетпӗр, телефоншӑн, радиошӑн тӳлетпӗр. Тата ҫырусем те яратпӑр, ҫырусем килеҫҫӗ. И посылкӑсем те часто пулмасан та кайса илмелле или хамӑр ямалла пулсан питӗ япӑх пулать. Ҫавӑнпа та эпир это глава района Ленинский районна депутатсене ыйтасшӑн эпӗ пире пулӑшчӑр ҫак районтах почта хӑварма. 84 ҫулхи Тамара Ивановнӑна пиччӗшӗ посылка ярса панӑ. Ҫывӑхри почта ӗҫлеменнипе ӑна кайса илме ҫӑмӑл мар тет вӑл. Аякка ҫӳреме сывлӑхӗ те ҫителӗклех мар, ҫул укҫи те 100 тенке яхӑн тухса каять. Почта хупӑнсанах ҫынсем унта юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ тесе шутланӑ. Анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн нимӗнле улшӑнусем те пулса иртмен. Тӗп почтӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти ҫыхӑну уйрӑмӗн тара илнӗ лаптӑксене тавӑрса пама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫурт хуҫи вара килӗшӗве малалла тӑсман. Халӗ ҫынсен Ленин проспектӗнчи иккӗмӗш ҫурта ҫӳремелле пулӗ. Эпир почта валли ҫӗнӗ ҫурт шырама пуҫланӑ. Тӗрлӗ сӗнӳсем халех пур пирӗн. Суйласа илнӗ хыҫҫӑн эпир унта пысӑках мар юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Ҫак микрорайонсем почта уйрӑмӗсӗр юлмӗҫ. Ака уйӑхӗнче вӑл малтанхи пекех ӗҫлеме тытӑнӗ. Эпир вара ҫак ыйтӑва тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Атнер Корсаков. Нарӑсӑн 20-мӗшӗнче ҫӗршывра вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртет. Анчах шкул ачисемшӗн мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли. Аслисем хӑйсен ывӑл-хӗрӗн тӗрӗслев самантӗнчи туйӑмӗсене пӗлме пултарӗҫ. Экзаменсен тапхӑрӗнче аслисем ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑн малтан тӗрӗслев йӗркипе паллаштарӗҫ, лӑпланмалли меслетсене аса илтерӗҫ. Кунта йӑлтах экзаменри пекех. Пирвай металл шыракан хатӗр витӗр тухмалла. Апла пулсан кӗсье телефонӗпе кӗме ҫук. Экзамена шыв, шоколад, таса хут, ручка илсе кӗме юрать. Партӑсен хушшине пӗрерӗн лармалла. Тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетлеҫҫӗ. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Аслисем валли хӑнӑхтарусене экзамен тытмалли вӑхӑта кӗскетнӗ. 3 сехет вырӑнне 30 минут ҫеҫ. Чӑн экзамен вӑхӑтӗнче аслисем чи малтанах ачисен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тӗрӗслев психологи тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл мар. Ҫирӗп йӗрке ачасен пӗлӗвне тӗрӗс хаклама май парать. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ лайӑх чухлать. Ывӑл-хӗрне те каласа парса лӑплантарма пултарӗҫ. Экзаменра вара шӑпах пӑлханни чылай чухне чӑрмантарать те, ҫирӗплетеҫҫӗ тӗрӗслев йӗркелекенсем. Мероприяти тӗп хулари 48-мӗш шкулта 11 сехетре иртӗ. Экзамен тытас текен ашшӗ-амӑшӗн маларах 57, 21, 60 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Раҫҫее юратакансен кунӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче Кӑнтӑр Европӑран ҫитнӗ. Католиксен уявне пирӗн ҫӗршывра та анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Валентин кунӗнче ҫемье ҫавӑрма кӑмӑллакансем уйрӑмах йышлӑ. Юнкуна пӑхмасӑрах паян Шупашкарти мӑшӑрлану керменӗнче 20 ҫемье чӑмӑртанчӗ. Туй юратакансен пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ утӑм. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗрӗпех алла-аллӑн пурӑнма тупа тунине пӗлтерет вӑл. Юратакансен кунӗнче пӗрлешсен ҫемье тата ҫирӗпрех пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра ЗАГС ӗҫченӗсем уйрӑлакан мӑшӑр йышланнине пӗлтереҫҫӗ. Ятарлӑ ыйтӑм ҫак сӑлтава чылайӑшӗ пӗр-пӗрне ӑнланманнинче, эрех-сӑра авӑрне лекнинче, мӑшӑрсем пӗр-пӗринчен аякра ӗҫлесе пурӑннинче курать. Ҫакнашкал йышӑну. тӑвакансен шутне чакарас тӗллевпе Ленин район администрацийӗ ятарлӑ акци ирттерчӗ. Уйрӑлакансемсӗр кун ятпа иртрӗ вӑл. ЗАГС ӗҫченӗсем пӗр сукмакпа утса пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнтерсе пырсан ҫемье вучахне упраса хӑварма пулнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.